Bumba. Wah happen to yuh, my youth? Wait, mi didn't know seh a duppy bird. Sure know. Nuh know weh yuh run fah, yuh know, idiot. Wah happen to yuh, bad man? Mi nuh hear seh mi have mi loss. Wah happen to yuh, brother? Run, a yuh run. Bad man. Anything run up, get two outta this. Bad man, memba seh nobody nuh live a dem place, yuh know, dawg. Nobody nuh really come a dem place, yuh know. Memba Chupacabra and Sasquatch and dem ting deh gully deh all inna di bush, and Bigfoot and dem ting deh. Anything run up, mi a go slap it, yuh know. Yeah. If I even have Bessie deh. Oh, thank God, mi see somebody. Where this man come from? Yuh know how long mi a go through di bush? Ah, good evening, good evening. Mark Twain, mi have a delivery fi di Mark Twain. Yuh know where Mark Twain live? No, no, boss man, nobody nuh live up deh side deh, yuh know, cuz. Yuh nuh know where Mark Twain live? No. Bad man, a inna bush, a inna some mountains and valleys deh, yuh know, cuz. Wah him a do inna? Yuh lost, yuh lost. Alright, mi a go so. Mark Twain. So, yo, eh? A which shipping company yuh work for? Yuh know, seh Island Shipper wi deliver for, though. Yeah, man, well reliable. Oh, yuh know, see. Yuh know, wi haffi go sign up fi it. Well reliable, eh, wah? Yo, yuh lucky seh mi never give him two outta this. A shoot, mi a go shoot him wid di slingshot, yuh know.